Pantai Trikora, Teluk Bakau, Pulau Bintan. Ia terletak kira-kira 30 km dari Tanjung Pinang, ibu kota Kepulauan Riau. Dua kali dalam setahun, yaitu ketika kemuncak tiupan angin dari utara pada bulan Februari dan angin dari selatan pada bulan Ogos, pantai ini menjadi tumpuan orang ramai sejak 7 tahun yang lalu. Segalanya bermula pada hari tahun baru 2012. Michel Lipis, seorang pelaut Prancis yang hidup berkelana selama 20 tahun di Nusantara kerana cintanya pada budaya maritim Melayu, ditakdirkan bertemu beberapa orang anak tempatan sedang bermain jong di pantai ini. And when I came here, I'm always looking for, you would say, remain of ancient tradition based, or at least has something to do towards the sea. So when I came here, I didn't see any more sails. The sails disappeared, I don't know, probably 30, 40, 50 years ago. So, but there was a tradition, and on one New Year's Eve, I saw one of these boats, one jongs, and they were playing with them. And being a sailor, got attracted to it, and by interacting first with a person called Zakir at the time, we decided, what can we do? Spontan datang rasa teruja dalam diri Michel. Detik itu menemukan apa yang dicari selama ini dan beliau rasa terpanggil untuk melakukan sesuatu bagi melestarikan budaya maritim Melayu yang semakin dilupakan. They were almost gone. They were there only as rituals because they were beautiful, because they had nice sails or whatever. But the real art of sailing, of racing, of taking proud of your boats or whatever was held by very few individuals. The government didn't pay that much attention. People, not really either. There was nothing on Facebook, nothing on YouTube. There was no information. You could not get any information about jongs. So, when I first arrived and saw that, I was like, oh wow, okay, there is something left to nurture, to try to bring back up a little bit modestly. Pertemuan dengan Zakir itu membuka lembaran baru dalam hidup Michel. Mereka berpakat menubuhkan klub Jong School dan kafe Kapur Sirih di Teluk Bakau. Antara kegiatan klub ini ialah menganjurkan perlombaan jong untuk mengembalikan kesedaran orang ramai terhadap warisan kelautan mereka yang amat berharga. Sebagai permulaan, diundang penyertaan peserta dari 9 buah desa di sekitar Pulau Bintan untuk Lumba Jong Utara buat julung kalinya pada tahun 2013. Lumba Jong Utara tidak akan menjadi kenyataan tanpa penglibatan Pak Ibrahim Haji Siddiq. Beliau adalah nelayan Teluk Bakau yang berpengalaman membuat lebih 30 buah perahu.
Kemahiran Pak Brahim membuat perahu ditumpahkan sepenuhnya, membuat beberapa buah jong lumba sebagai permulaan untuk digunakan dalam pertandingan itu. Itulah tadi saya pinjam dia punya tadi. Si yang Michael punya tadi. Saya pinjam bawa balik. Contoh-contohnya. Jadi ukurnya kita nak tahu. Sebab benda ni kita boleh buat, tapi kita ukurnya kita nak belajar juga kan. Kita pinjam dia punya semua di sana ada lah itu. Dari situlah kita pandai tadi. Tak perlu kita tanya lagi. Sebab ukuran yang kita pinjam ni yang bagus punya lah. Yang laju kita hitung kan. Jadi dah kita pelajari semuanya, kita kembalikan dia punya. Kita buat yang baru dengan cara dia tadi. Kita nak merubah ke, nak apa ke, model ke, itu tergantung kita lah. Wawasan jong school amat jauh. Bukan hanya setakat lumba jong setiap kali datangnya musim angin monsun bertiup kencang. Bertitik tolak daripada penganjuran perlumbaan jong, diharapkan dapat mengembalikan kemahiran seni orang Melayu dalam pembuatan kapal dan mengasah kepakaran mereka melayarkannya di lautan. Basically, you have to sail to really get to the point of understanding the fine tune of what sailing is, because it is ratios. Setakat ini sudah ratusan jong lumba telah dihasilkan oleh Pak Brahim dan hampir kesemuanya digunakan untuk pertandingan. Kini kemahiran beliau membuat jong lumba telah diperturunkan kepada anaknya Rusman. Proses pembuatan jong bermula dengan mencari kayu yang sesuai untuk membuat badan jong. Biasanya kayu pokok pulai yang banyak terdapat di hutan Asia Tenggara menjadi pilihan. Antara sebab kayu pulai paling sesuai dibuat jong lumba kerana ia ringan dan tidak berapa keras. Pulai ini nombor satu dia, kalau kena panas dia tak mau pecah, tak mau retak gitu. Kalau benda walaupun dah tipis bagaimanapun, kita jemur dia tak mau pecah. Itu kuncinya nombor satu. Nombor dua, memang kayunya ringan. Ringan betul. Jadi satu jong tu minimal 1 kilo. Bahkan kurang pun dia. Yang sudah jadi. Kayu makin kering, makin ringan. Tapi kalau kita jemur tu tadi, retak dia tak mau. Proses membuat jong bukan sahaja memerlukan kemahiran, tetapi juga ketelitian dan kesabaran. Jong lumba terbaik perlu ringan, simetri kiri dan kanan, serta seimbang apabila dipasangkan layar dan katir pengimbangnya agar dapat meluncur laju dan lurus di atas air. Mula-mula kita kena cari bahan dulu lah, kayu. Kita pergi tebang kayu dulu. Sudah selesai kita tebang kayu, baru kita proses. Itu namanya, kalau orang sini bilang, bakal jong. Itu jong belum jadi, sudah mulai berbentuk tapi belum jadi. Terus kita proses, kita bakal jong itu kita tebuk supaya ringan sampai tipis yang kita mahu.
sudah selesai tipis, jadi kita pasang tutup balik, jadi jangan sampai masuk air. Kemudian pasang sauk. Sudah selesai pasang sauk, kita pasang rumah kati. Sudah pasang rumah kati, kita pasang, kalau orang sini bilang yang jongo di depan tu ada yang ngabat, ada yang bilang togok, ada yang bilang cocol. Kalau orang Batam kata-kata bilang cocol lah. Kalau orang kita sini bilang togok lah. Itu sudah selesai semua. Terus kita lem semua, sudah rapi semua. Kita amplas, kasih licin, kasih itu, baru kita cat lah. Jadi maknanya sudah jadilah jong itu. Setiap bahagian jong mempunyai namanya sendiri, yaitu badan jong, togok, tiang layar, layar, bong layar, layar jeep, rumah katir, pengandar atau batang katir, dan anak katir yang berfungsi sebagai pengimbang. Kestabilan adalah aspek terpenting dalam pembuatan jong lumba. Panjang ukuran setiap bahagiannya mempunyai kadar tertentu yang dinisbahkan kepada ukuran panjang badan jong. Misalnya ukuran panjang tiang layar adalah sama dengan panjang badan jong dari belakang hingga hujung togok. Panjang pengandar atau batang katir pula adalah lebih sejengkal dari panjang tiang layar. Ukuran panjang bong layar pula adalah sama dengan panjang badan jong. Sementara kedudukan lubang tiang layar ialah 1/3 daripada panjang badan jong. Dan kedudukan rumah katir pula ialah tepat di tengah atau 1/2 badan jong. Basically, you have to sail to really get to the point of understanding the fine tune of what sailing is, because it is ratios. And for the jong in particular, it's a ratios based on the human body. So it's a very organic mathematics. People don't realize how it looks simple. It's not simple. And you can make a jong without a measuring tape. And although it follows really seamanship geometry, trigonometry, etc. So for example, your arm span is a dimension. You could take a rope, and that's your jong, the size of your jong. You half it, you third it, and all the little things in between. So your measuring tape is not a meter, it's a certain type of length, and through that type of length, everything else unfolds. So it's you would say a very natural geometry. Kalau orang bilang gampang bikin jong, itu memang orang sudah ahli lah. Kalau saya tak mengatakan gampang benda tu. Tak berani. Itu tadi, ini pakai pengukuran. Nanti kita benang dulu untuk bawah dia, kemudian ambil ke atas. Itu pakai meter juga. Kalau sebelah ini kita 5 cm, sebelah ini harus 5 cm. Bentuk perut dia pun harus sama. Itu dia tetap tegak. Jadi semua tali yang berjalan tu dia berfungsi semua. Tidak tali tu hanya seorang ikat tak jadi. Akhirnya hari yang ditunggu-tunggu pun tiba.
Lomba Jong Utara 2019 diadakan selama 2 hari, bermula pada 23 hari bulan Februari. Hari pertama adalah untuk perlombaan saringan, sementara hari kedua adalah peringkat akhir. Pagi-pagi lagi, peserta sudah datang dari jauh dan dekat untuk mendaftarkan pasukan masing-masing. Tepian pantai Trikoras panjang 300 meter begitu meriah, bagaikan pesta dengan kehadiran hampir 400 buah jong beraneka warna dan banjiran pengunjung yang hadir. Musim angin, 1 tahun 2 kali. Musim angin selatan dengan musim angin utara. Tempat kami pas tol tempat dia. Selatan dia boleh main, utara dia boleh main. Tempat orang ada juga macam di Batam, itu selatan tak boleh main dia. Dia main hanya tara je. Maka kita 1 tahun 1 kali. Kalau di sini kita setahun 2 kali. Jadi yang terbagus tempat kami lah. Kalau kita hitung-hitung. Setiap pertandingan tentunya ada peraturan. Perlombaan dikawal selia oleh para panitia yang dilantik khas oleh penganjur. Sebelum berlomba, cabutan undi dibuat untuk menentukan giliran saringan dan nombor panjang di garisan permulaan. Apa nama? Perlombaan terbahagi kepada 2 kategori, iaitu jong besar dan jong kecil yang dibezakan mengikut ukuran panjang jong. Setiap kategori mempunyai 15 saringan dan dalam setiap saringan, 10 buah jong dilepaskan untuk berlomba. Mana-mana 3 jong dari setiap saringan yang paling awal melintasi tali penamat yang dipasang antara 2 tiang penanda di tepi pantai, terpilih ke peringkat akhir. Jarak perlombaan adalah kira-kira 200 meter antara pancang permulaan hingga garisan penamat. Maka peserta perlu mengharungi air pasang hingga ke paras dada untuk sampai ke garisan permulaan. Setiap jong menggunakan 2 layar. Layar besar berfungsi untuk memerangkap angin bagi menolak jong ke hadapan. Manakala layar kecil di hadapan yang dipanggil layar jeep berfungsi sebagai kemudi yang menentukan arah jong. Disinilah cabaran sebenar bagi pelumba jong. Pengetahuan membaca kekuatan angin dan arus air laut menjadi ciri-ciri penting bagi setiap pelumba jong. Kemahiran melaras ketegangan layar dan menentukan jumlah pemberat pada katir bakal menentukan sama ada jong dapat bergerak laju dan lurus melepasi batang pal atau sebaliknya. Tali itu tadi. Itu tadi. Tali itu boleh ditarik kencang, lebih laju, tapi jalannya kita tidak pas yang kita mau. Kita ulang lagi. Sampai benda ni boleh kita try tadi, boleh pas yang kita mau. Jadi semua tali yang berjalan tu, dia berfungsi semua. Berfungsi semua. Tidak tali tu hanya sebarang ikat, tak jadi. Semua berfungsi, walaupun pendek segini. Yang dari bawah layar tadi, itu pun berfungsi. Yang dari depan jeep tadi, itu pun berfungsi. Jadi semua tali itu berfungsi. Layar kita misalnya kendur, kita kalah. Kita kencang, nanti takut jong kita karam. Gitu kan? Tak sesuai dengan pengimbang. Jadi di ujung katil itu, kita sudah cor timah. Ini tempat kita ngecor timah ni. Tadi dia. Nanti timah itu ada paku drat itu tadi. Untuk mengimbangkan nanti. Kekuatan beratnya layar tadi dengan pengimbang tadi, itulah dibantu dengan timah tadi. Supaya jangan terbalik.
Pertandingan Lumba Jong di Pantai Teluk Bakau berjaya menarik lebih 200 penyertaan setiap tahun. Walaupun ganjaran yang disediakan tidaklah lumayan, namun bagi para peserta bukan hadiah kemenangan yang didamba. Kepuasan bertanding, kemahiran membuat, menghias dan melaras jong masing-masing adalah lebih utama. Menariknya mereka turut membawa bersama-sama kaum keluarga masing-masing. Lantas secara tidak langsung, Lumba Jong menjadi medan keseronokan, berkumpul untuk bertukar berita dan cerita, serta merapatkan hubungan antara satu sama lain. And a little bit of the issue that I saw in Southeast Asia is that the pride, maybe the fisherman has the pride or the young people have the pride, but they're not necessarily within the society regarded as some of the heroes. They're more the seamen, the fishermen, the people who go out to sea. But if you would see not only the tradition but the past of the Malays, they are real sailors. And this whole region was a melting pot of different sailing discipline, from the Bugis, from the Chinese coming over, the Arabs, everybody was showing up here. So it's a real melting pot of sea cultures. And somehow, maybe now, slowly, people starting to pay attention to those ancient traditions. But they were almost gone. Lumba Jong Riau kini sudah semakin populer dan turut mendapat liputan media tempatan dan antarabangsa. Perlombaan tidak lagi terhad di Pantai Trikora, tetapi turut diadakan di beberapa tempat lain di Pulau Bintan dan Batam. Semua ini bermula dengan minat dan kecintaan seorang pelaut berbangsa Perancis terhadap warisan kelautan orang Melayu.